Bayangkan jika mie yang kalian makan setiap hari adalah mie dari tangisan wanita tersebut, guys. Jadi wanita ini menangis tidak mengeluarkan air mata, tapi mengeluarkan mie, guys. Saat dia mencoba menjual mie-nya di pasar, ternyata laku keras, guys. Dan dalam 1 hari hidupnya langsung berubah, guys. Duitnya langsung banyak. Wanita ini mau nangis lagi nggak bisa, guys, karena tidak ada yang memicu kesedihannya. Akhirnya dia menjerat-jeratkan kakinya ke tembok, terus juga memecahkan abu almarhum suaminya. Tetap aja nggak bisa. Akhirnya dia melepaskan anjing kesayangannya di hutan, guys. Dan berhasil, guys. Dia nangis lagi, guys. Tapi ini nangis sedih campur bahagia, guys, karena dia tuh serakah banget, pengen uang, guys.